Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji vataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kuti usaruga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija yena panji nangangani zonyati sasikulijani kumboro bagani kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nana otuta mwaduga panji nagata nzile dio kukulijani kulinji tikudalila inu Mama bwino kwa ino nonse amene mukumvera wailesi ya Times lelo pa 22 July 2025. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji vataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kuti usaruga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija yena panji nangangani zonyati sasikulijani kumboro bagani kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwaduga panji izinthu ndithu izi zochita ndithu za mashini choncho market vela ndithu zimazachita zake kudabwitsa likoti zifuna zidani koma ndithu zateka ndithu lero ndi pa 22 July 2025 tangosala pano ndi masiku angati 56 days kuti anthu akaponye 40 pa 16 September ndezi pani nazo zilikalikiliki kukhazikitsa ndithu manifesto mfundo zokopa anthu kuti kodi mfundo zawo zachitukuko ndi zotani pofuna kuthandiza kutukula dziko lino akuti anthu apeze mu zinthu mophweka angodziwa kuti tikasankha awa adzapanga izi ndeno dzuloli chipani cha People's Party PP chakhazikitsa manifesto yawo. Dzana ilo loweluka chinali chipani cha MCP. Ndelero mprogramu yathuyi tikufuna tiunikire manifesto ya chipani cha People's Party. Mmene momwe mfundo ndithu zochuluka. Nde ayikamonso mapulani ena amene achite mu 100 days. 100 days, first 100 days. Kuti iwo mwavotera pa 16 September pano. Pa 17 azayamba bwanji. Nangapo zafika pa 17 mwezi wa December. Titero eti? September, October, November, December. Tinero ti November. December koyambirira. Yes, 100 days, which is about 3 months and some 10 days. Ndeno mu programu yathu ya lero tikhale tikuunikira manifesto imene ya chipani cha People's Party. Kuti thandizina kuunikira manifesto imeneyi mu studio muno ndi nzanga momumva kale mawu wabwera mwamphamvu ndithu anasowa pakatipa kubwera ndi makani ameneyo ndi Innocent Mphongolo. Tikhalenso ndi George Phiri amene wa ngati katswiri pa nkhani za mdale, komanso tikhale ndi Ben Manghambe amenewa Chakhame yes. Amenewa ndi mlembi wankulu wa chipani cha PP. Nde musatalikire
takhalani pomwepo. Osaiwala timakupatsani mpata amalawi kunjaku kudzera mwa atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana kuti mupereke ndemanga yanu pa fundo zimene tikukambirana mu program imeneyi yakulinji. Komanso inu amene mukutitsatira pa tsamba la mchezo la Facebook Times 360 Malawi, pamenepo nanunso mutha kukanenapo ndemanga yanu. Komano tinena ndemanga yokhayo chifukwa zinatu ndemanga zina zikumakhala zosakhala bwino nde tiwerenga ndithu ndemanga zimenezo zimene mukhale mukulemba pa tsamba la mchezo la Facebook. Ndenzanga Innocent Pongolo ndi amene ndithu aone kuti kodi Amalawi akuti nji pa Facebook. Tiyambe ndi Ben Chakame, mwadzuka bwanji olemekezeka. Okay, amenewa adi joine chakusa chidwa pompa kuoneka kuti panopato anthu atangwanika kwa basi. Vano anthu akuthamanga ali pa ground. Ndenawonso akuyimira kuti chakuzomba uku. Ndi akuthamangiranso nawo kumeneko. Koma ayi ndithu atipatse mpata ayima pambali kuti tilankhule nawo ndithu bwinobwino mpulogalamu uyi. Tiyambe ndi iwe nzanga Innocent Mpongolo. Manifesto ya chipani cha PP mwina tango unikira ma highlights. Ndinene kuti manifesto ya chipani cha PP kukamba zonena kuti aigawa pawiri ponena kuti poyambirira akuyang'ana mfundo zimene akuti ndi za short term, mfundo zimene zikhoza kubweretsa kusintha mwachangu kwambiri. I think zimenezo ndi zichazikumaka za 100 days. Kuchoka menepo ali ndi za medium to long term, mfundo zoyang'ana zakutsogolo kwambiri. Ndiye mfundo imene yayikidwa poyambirira mu manifesto imene ya chipani cha PP ndi mfundo yokhudza kutukula madera akumudzi. Kudziwa kuti Joyce Banda pa mtima pawo amakamba kwambiri nkhani zokhudza kutukula anthu akumudzi. Akunena kuti afuna atukule anthu akumudzi miyoyo yawo ipite patsogolo. Ndiye kumeneko akukamba nkhani zokhudza ulimi. Kunena kuti akuyenera apititse patsogolo nkhani zokhudza ulimi, poonetsetsa kuti anthu kumeneko akulandira zipangizo za ulimi zaulere. I think mfundo imeneyo akumayifotokoza moteromo. Kuchoka pamenepo pa nkhani zokhudza chitukuko chakumudzi zomwezo akuyang'anaponso kwambiri nkhani zokhudza ngati empowerment, akuonetsetsa ndithu kuti anthu akukhala odzidalira. Mfundo makamaka ya ulimi akumazibweretsa kunkhani zachuma, kunena kuti inflation ya dziko lino imakhala determined ndiso kwambiri ndikapezekedwe ka chakudya. Ndi akunena kuti afuna aonetsetse kuti chakudya chikupezeka m'madera akumudzi, kunena kuti inflation ngamena nkhani zachuma zikhale zoyenda bwino. Komanso akukambako za masafu 4 ndondomeko za chitukuko zakumudzi, kuti anthu akumudzi adzigwira okha ntchito, adziwalipira, akawalipira azipeza kangachepe kuti kazithandiza kutukula miyoyo yawo. Mfundo imeneyo ndi mfundo ndithu imene ili pa number 1 yokhudza kutukula kumudzi. Nkhani so ina imene ikubwera ndi nkhani ya agriculture and food security. I think imene ikumaza lowana pang'ono ndi nkhani yokhudzana ndi chitukuko chakumudzi. Komanso mwina sitinganene china chilichonse imene chilili, tingopanga highlight mfundo zimene ndi zikulu akambaponso nkhani yokhudza ziweto. Mukudziwa Joyce Banda ali mtsogoleri ankagawa ng'ombe, kunena kuti anthu akumudzi akhale anthu amene akhozanso kumadzidalira okha pa nkhani za ziweto. Akukambaponso nkhani zokhudza ulimi wa nsomba, akukambaponso nkhani zokhudza irrigation. Komanso akukamba za targeted interventions, kunena kuti nthawi zina pamakhala zinthu zina zimene zimabwera mwadzidzidzi zongofuna kuwathandiza anthu, kunena kuti akhale akudzidalira pawo makamaka pa nkhani yokhudza ulimi. Ndi pamenepo pali nkhani za farm input subsidy program, Anchor Farms, akukambapo za Ekawe family nkhani cha yogawa ng'ombe. Kuchoka pamene pakubwera nkhani za maphunziro, akunati maphunziro aku secondary adzakhala ulere. Imeneyonso ndi mfundo ina imene ayitsindika kwambiri, kuti maphunziro aku primary ndi ku secondary adzakhala ulere. Pali teacher education, azaonetsetsa ndithu kuti kuphunzitsidwa bwino maphunziro apamwamba ma university ameneyo. Nkhani za umoyo, akukambapo nkhani zokhudza maternal and
mental health nkhani zokhudza uchembere wabwino. Tikukumbukira ali mtsogoleri anali ndithu kazembe wa nkhani zimenezi, anachitapo ntchito yotsitsa chiwerengero cha amayi amene amataya miyoyo pobereka. Nutrition, HIV and AIDS management, malaria prevention and control, drugs and medical supplies, improving access to essential health services. Zimenezo ndi zina mwa mfundo zikulu zimene akamba. Mwina chomalizira chimene ngakambe pakadali pano ndi nkhani ya women empowerment. Akunena kuti iwowa adzapanga chotheka kunena kuti amayi akhale odzidalira, adzapanga invest maphunziro asungwana komanso kuyang'ana nkhani zokhudzaso uchembere wabwino zomwe zija kuonetsetsa kuti iyayi anthu akukhala otetezeka, kukhazikitsa mfundo ndi mabungwe amene aziteteza komanso kupititsa patsogolo nkhani zokhudza amayi. So zimenezo mwina ndi mfundo zisanu zoyambirira zimene zanyamula manifesto imeneyi ya chipani cha PP. Ndathokoza kwambiri ino St Mphongolo potiyambira ndithu ndi potiyambira moteremo. Ben Chakame mwadzuka bwanji olemekezeka? Ine ndadzuka bwino, kaeno kumeneko mwadzuka bwanji? Tadzuka, tamvadi background yokuti yayi kumeneko mwadzuka bwinodi. Zona. Yeah, takulandirani ku program yathu. Tinayamba ndithu motero Innocent Mphongolo kuunikira ndithu mfundo zina zimene mwayika mu manifesto yanu pamene tikuyandikira ndithu chisankho cha pa 16 September komanso pamene kampeni yayamba. Mwina timafuna mungo titambasulira bwinobwino mumakambapo kuti muli ndi mfundo ndithu zogwirika zimene mwakonza kuti in the first 100 days muzapange ngati chipani cha PP. Mwina tatiunikireni bwinobwino pamenepo titamvetsetsa. Choyamba ndithokoze kwambiri bambo Innocent kuti akuoneka ngati kuti amatitsatira bwino mmene tambasula manifesto yathu chifukwa alongosola ndithu zambiri mwachimvekere ndi yamikire kwambiri. Koma mwina kungothikapo ndemanga mwachidule ndikhoza kunena kuti ifeyo ngati chipani cha Peoples taliona dziko pamene lili, ndiye mmene tikukonza manifesto yathu tikuona kuti kodi dziko lathu lili pati, nanga tikuyenera kupita kuti, nanga kuti tipite kumeneko tikani. Ndiye choyambirira mwina amalawi kuti azindikire kumene tikuchokera pamene tili ndi kuti chifukwa chani takonza ndondomeko zimenezi. Ndimafuna mwina ningonena kuti padakali pano dziko lathu pazachuma sili kuchita bwino kwenikweni, tikudalira kwambiri ngongole. Mwina tikhozonena kuti amene tinapita ku msonkhano wa party ku Blantyre, mkulu wa Reserve Bank anaonesa graph ina yake yomwe masonyeza kabwerekedwe ka ndalama kuchokera mchaka cha 2000 kufika chaka cha 2024 kapena 2025 anopa. Mukaona ndalama zimene boma linabwereka kuyambira 2000 kufika mwina 2020 kuzika pamodzi pa graph imeneyo, ndemutenge ndalama zimene tangongola kuchoka 2020 kufikira pano maka izi zongongola mkati muno amati domestic borrowing, muona kuti zambiri ndi zimene takuongola pa zaka zinayi zapitazi. Ndiye ndinafunsako funso kumene kuja kuti kodi ndi chani chimene tingalozere amalawi kuti ngongole tikutapazi tapangira ichi. Mundikhulupirira governor Reserve Bank anayankha kuti akumangongola kuti azibweza ngongole zina. Ndiye ifeyo tikuona kuti choyambirira tikuyenera kuzindikira kuti dziko lathu lili pa mavuto, chifukwa munthu kamalowa mboma kuti ukasinthe zinthu ndi kuti ukasintha pamene pali vuto, sumapita ukasintha pamene palibe vuto. Ndiye choyambirira leya chimene tingalongosole nchonena kuti dziko lathu lili kuti linyamuke lizipita uko, choyambirira amalawi tiapezere maansala okuti pompo apeze mayankho. Munthu amene alibe chakudya timpezere yankho kuti kukamacha mmawa apeze chakudya pamene tikukonzekera kupita chitsogolo. Ndiye manifesto yathu iyi taigawadi pawiri. Kuyambirira tikuyang'ana zinthu zokuti tikangoyamba September
ndi chani chimene chingathe kuyankha mavuto azachuma amene alipo makamaka kwa anthu akumuzi. Ngati anthu akutawuni tikuvutika kukhala opanda ndalama mthumba, simuganizire wakumuzi kuti ndiye akumva bwanji. Ndiye pamene papa ndikubwera ndi mfundo zimene zili za short term kuti immediately Amalawi aone kusintha moyo wawo. Ndiye pa mfundo zimene ziyoyambirira mmene analongosolera awamapanga mtambasalewo tikhozonera kuti pali integrated rural transformation. Tikufuna kuona kuti kodi kumuzi anthu akumuzi angaone kusintha bwanji, anthu akumuzi angakwere bwanji. Muona mmene tinachitiranso chimozimozi mu chaka cha 2012 pamene tinangotenga boma, panapezeka kuti tinaonesesa kuti mbewu za anthu pasika zichite fetch mitengo yabwino. Ndipo zimene zija zinathandiza kuti alimi amene anali adakalima mbewu kuti agulise pompo mthumba mwawo munayamba kulowa ndalama zokwanira. Koma papa polingalira kuti tikupita ku nthawi yonena kuti mbewu zambiri alimi akhala kuti agulisa, tika nthawi yoti akuchita prepare m'minda mwawo ndikumaganizira zolima mbewu za chaka chikubwerachi, tikuganiza kuti tiyambitse ndondomeko ya food for work on cash basis. Tuseye kuti mwina mmene tikapangira ngati masafu muja misewu yathu ndiyonongeka mmakwalala mu mmakukamu. Misewu imeneyi sitikuti tilembe makontrakta ena ake kuti abwera zakonza misewu imeneyi. Anthu omwewo akumuzi azikakonza misewu imene timachitira ntchito ya masafu. Akalima apeze ndalama, ndoti akamaweruka kolima kuja ndalama ayipeza mthumba, ndoti kunyumba akamakafika kunyumba ali ndi kawokomani ka chakudya, ali ndi ndiwo ana pakhomo kudya. Ndiye kuti ntchito yoyamba ndi imeneyo. Ntchito yachiwiri ndiyoti tinyamuke nokuti kodi sopano tikuchalira bwanji kuti kuchokolola chathu cha chaka chikubwerachi chikhale chokwanira cholongosoka, kuti mwina njala kumalawi kuno yomalizira ikhale imene ibwere panopa imene tione chaka chinoyi, kuti kusogolo kuti khale mmozi imira patokha. Ndiye tikuyika ndondomeko za zipangizo za ulimi. Zipangizo za ulimi zilipo magulu awiri. Pali zipangizo zina zimene tinayambapo sombuyomu, zimene tingoyambanso kupitiriza kuti amene ali ndi kuthekera amenewo tichite mwabwereka zipangizo zimenezi, kafetereza mbewu amenewo abwerekedwe zipangizo zimenezi kuti azalipire ngongoleyo akazakolola. Komanso ena amene ovutikisisa amenewo akhala pa ndondomeko imene ya affordable farm input. Ndiyeno mundikumbukira kuti mbuyomu mmene boma la PP linkachoka 2014 tinagula matrakta kuti tizithandiza alimi kulima. ADD liyonse tinatumizako ndithu matrakta kuti alimi azibwereka, alimi akuluakulu, alimi ang'onoang'ono, cholinga kuti fundo ija timakamba anakamba mayi kuti ifeyo tikuona ngati khasu tiliponye ku museum. Nkhani yake tinayiyamba choncho 2014. Zochitisa chisoni kwambiri kuti titachoka mboma muja matrakta aja anthu anangogawana. Ndife tunena kuti dziko lindilathu tibwereranso zimene zija kuti pamene pa integrated rural transformation pamene kulimbikisaso ulimi komanso agriculture and food security, anthu alimi ang'onoang'ono ngakhale amenewo asiye kulimira makasu alimire ndithu zipangizo za ulimi. Komanso pomwe pamwina ndipumire kaye ndikunena kuti alimi wati alimbikisa kuti pamene akulima mbewu zawo za chakudya ngati chimanga, tilimenso mbewu zimene tikhoza kugulisa ngati chinangwa, nandolo, soya, mteza. Ndipo ifeyo ngati boma tikuyenera kupereka mitengo yabwino kwa alimi, chifukwa alimi asakhale ngati ngolo zongotilimira kapena zongolima usapeza phindu. Tifuna ulimi ukhale kwakumwa nkhuku zikusowa kwakumwa. Hello, tikukumvani ndithu. Nde tikunena ndithu kuti kumuzi kuja anthu akumuzi akakhala ndi ndalama mthumba mwawo
muona kuti pressure ya economy yathu ikhala ngati yachita ease chifukwa chokuti panopa chikuvuta kwambiri nchoti tifune tisafune zinthu kukwera kwa mtengo kundifa chokuti ndalama yathu inatsika ngakhale tikuyipembezera kuyinamizira kuti ili ndi timphamvu pang'ono koma anthu amene amatigulisa zinthu aja pano muona kuti mwina shuga tikulephera kukonza ife kuti zopangira shuga zamagula ndi forex kulibe zina zambiri zakwerakwera ndiye kuti anthu zezija umoyo umene uja ukhali ngati wafewa mthumba mwawo mukuyenera kukhala ndalama so ifeyo program yathu yoyamba ndiyoti kodi munthu wakumuzi mthumba mwake mupezeka bwanji ndalama civil servant mutati muone ndalama yathu inagwa pakati pa ndi 44%. Kodi civil servant malipiro ake anakwera ndi 44% kapena ayi mukaona pale pajamuona kuti scale manager si kubalansa zimene zozo ndi zimene ife immediately ngati boma tikuyenera kuti tizione sese kuti amalawi tikwakonzera zotandeya. Chabwino tathokoza kwambiri nde anayankhulapo ati njala yomaliza ndi imene ikhale chaka chino mwalankhula bwanji pamenepo pa Ben Jakhami? Kulankhula kumene kuku njala imene makhala kumalawi kunoleya ndichifukwa chokuti ife atsogoleri kawiri ndimafuna apa pamene mwalankhula kuti njala yomaliza chaka chino inu mudziwa bwanji kuti chaka chino kukhala njala? Leya chaka chatha nthawi ngati ino yokolola thumba la chimanga timagula 30,000 kwacha koma mmene imafika chamma January February thumba lija linali 100 kwacha 100,000 kupitirirapo pano pa thumba lija nthawi yokolola maderere lita 60,000 kochiti sisali 50,000 ndeti zifuste pa chizungu amati pange projection kuti pofika December January kukhala bwanji komanso ndikusimikizireni panopa kuti ngakhale takolola panopa anthu ambiri mmakukamu akugona ni njala adakali ni njala alibe chakudya chifukwa na kolole zipangizo za ulimi zimene zimayenera kuti ziyathandize limira chakudya chaka chino zidakali muchauzika chawo sanakachite claim kushenza kuti fertilizer kuti akachite claim uko kunalibe nge ndimafuna ndiyambe ndikunena kuti atsogoleri ife kawiri I think moyo wa Malawi timautengera phada. Chabwino tibalekeza kaye kwa pamenepo timveso kuchokera kwa George Chaima George Phiri rather George Phiri mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino mwadzuka bwanji Leya ndi Innocent mwadzuka bwanji kumeneko? Fetu tadzuka bwino. Mwamva mfundo zimene afotokoza Ben Jakhami Secretary General wa chipani cha PP? Ndazimva. Ndemanga yanu ndiyo tani? Ndemanga yanga ndionena kuti kulankhula sikuchita ayi. Kulankhula sikuchita. Ndiye alankhula ngati Secretary General ndipo alankhulazo tiyayamikire alankhula bwino kwambiri monga mmene chipani chikuonera zinthuzo tikumva bwino kwambiri ndipo Amalawi akanakoda zimenezi azilankhulazi zitachitika kuyambira panopa chifukwa akuziona kuti ndi zabwino zikhoza kuwabweresera moyo wina wosinthika kusiyana ndi umene pakali panopa ali nawo. Ndiye kulankhula nanena poyamba paja kuti kulankhula sikuchita, kulankhula alankhula koma vuto limene limakhalapo ku Malawi kuti lizikhala mavuto osautsa kwambiri ngati amene alipowa ndi nkhani yoti zimene talankhula zija zimene Amalawi azikonda zija si zimene zimachitika pa ground ikangovoteredwa. Mphamvu zija tikatenga chifukwa mphamvu ndi zili ndi anthu inanenaso kale kuti mphamvu ku anthu ali mphamvu chifukwa ndi amene andi vote yovotera mtsogoleri yovotera boma yovotera zoti zichitike mdziko muno kuti dziko liyende bwino. Mphamvu ili ndi anthu koma pamene mphamvu ili ndi anthu aja akangotenga voti yawo ndi kuponya ndi kumpanga wina kukhala mtsogoleri
zonse zija nakamba nthawi ya kampeni zija zimene zili manifesto yawo ija palibe chimene chimachitika. Amakachita manifesto imene pakali panopa sakuyilankhula, sikumveka, sikuoneka, palibe amene akuichita filo. Amakapanga manifesto ina imene sana ipange pa nthawi ya kampeni. Ineyo ndikanakonda kuti dziko la Malawi likhale ni malamulo kuti zimene zanenedwa manifesto iyi zikhale zomwezo, kuti akasankhidwa amene ali ananena manifesto ija akasankhidwa pompo ayambe kuchita zimene ananena pa manifesto zija, osati tizachita chaka chamawa, tizachita mkazati sankhaso. Ayi, ayambiretu pompo. Ngati si choncho malamulo anene kuti woteroyo basi temu yake itere pomwepo. Ngati nkufuna kuchita chisankho tichiteso, chifukwa uyu wakanika. Amatiuza dzulo, lero akutiuza kuti dzulo watiuza kuti azachita izi, lero tamsankha mawa akutiuza kuti zimenezo tizachita 2030. Ayi, oteroyo alekeze pomwepo, nkhani yake itere pomwepo. Uyu sadziwa chimene choyenera kuuza abantu, sadziwa choyenera kuchitira dziko la Malawi, sadziwa choyenera kuchitira Malawi. Sono ndikufuna kunena kuti zimene zikukambidwa manifesto onse kuphatikizapo iyi tikuyang'ana lero ya PP zikhale kuti tipangiretu lamulo lake kuti pa 16 September tikavotera PP mwachitsanzo. Tavotera PP, President Mai Joyce Banda wayambapo ntchito yake chifukwa tamvotera tampasa mphamvu. Ngati sachita zimene akukambazi kuyambira zoyambirirazi, ngati sachita ndiye kuti tisakafike so January ayi. Tisakafike January tikhale kuti ababa tabachotsa chifukwa zimene anatiuza zija ndiye ndibodza. Miezi wayedzeka. Tiwayedzeke, tipeze vena amene atiuze zimene atiuzazo ndikuyamba kuchita. Chifukwa ndikunena izi tayedzeka dziko nthawi yayitali ino zaka 61 dziko likadali pa dziko losaukitsitsa, anzathu akutulukamo mu gulu la mayiko osaukitsitsa ndikukhala mayiko ochitako bwino. Ife tikadali konkuja, tikadali kwa Iguptobe, ndiye kuti uyusa kudziwa kumene tiyenera kupita. Ndiye amene aliyense amene sadziwa koyenera kupita akhale pansi timiyedzeke, tipange malamulo amene wa Malawi dzikoli anthuwa atitengera kumtoso. Kuchoka 1964 kufikira lero chabwino mwina pakati pabena achitako bwino, koma ngakhale zabwino zimene achitako zonse zafufutika. Panopa sitingalozeso chinthu china chilichonse choti tachitako zaka 61 tikadali mugulu la mayiko osaukitsitsa nkukhala nkutipasaso ucheya ifeyo dziko la Malawi kupasidwa ucheya wa mayiko osaukitsitsa chifukwa ndife dziko losaukitsitsa. Zimene zimayenera kuti tiyedzeke izizi ayi ababa amene akutipanga kuti tikhalebe osauka kufikira lero tiyedzeka menewa tiyeni tione vena. George Phiri, pa mfundo zimene chipanino cha PP cha fotokozera, do you think these promises are practical or are we hearing recycled campaign talk? Mfundo zimene agamba iwowazi mukuona kuti ndizotheka ndithu akhoza kuzikwaniritsa mu zaka 5 zimene amalawi angathe kuwakhulupirira kuchoka pa 16 September kupita mtsogolo? Ngati mwandimva statement yanga yoyamba ndanena kuti kulankhula sikuchita ayi. Taonapo zimene zambiri zimene afotokozazi nzoti zinalankhulidwapo kale, ndizoti zinachitikapo kale, koma sizinatukule dziko la Malawi. Ndiye timayenera kuzifunsa kuti
zitatha kuchitika zimenezi kodi tapulumuka bwanji, tachita bwanji chifukwa zatha kuchitika. Masafu ikunenedwa masafu yakhala kuchitika ku Malawi kuyamba paka nthawi ndithu yakhala ikuchitika, koma tapulumuka bwanji, koma tasintha bwanji, dziko lasintha bwanji. Chifukwa chani tikupezeka kuti ndifebe dziko losaukitsitsa koma zimene zitazichita. Iyi ndi recycled. Ndi chifukwa chake ndikunena kuti kulankhula sikuchita, chifukwa izi zitalankhulazi tinamvapo kale, sikuti nzachilendo ayi, tinamva kale koma palibe chimene tasintha. Dziko palibe chimene lasintha. Nkhani ya inflation palibe chimene chasintha. Ngati mungakumbukira Malawi 2012 ndiyambire ku 2011 to 2012 Malemu Bingu wa Mtalika amakamba za nkhani ya zero deficit budget, kuti tikhale ndi budget yathu imene sitidalira maiko wena, imene sitidalira wina, tidalire misonkho yathu yomweyi. Ndipo amafuna titatero koma tinakana, Malawi tinakana. Ndipo anthu amene amakana ndi amene leroli akulankhula za ndalewa, ndi amene akufuna kutsogoleriwa, ndi amene amakana aso amene wawa. Ndiye atakana ndi lero tachitika kaindidi tachitika mwayi kuti dziko la America lachosa thandizo lake ku dziko la Malawi kudzera mu programu ya kapena bungwe la USAID. Atachotsa munaona ngakhale maulendo oti tikupita kwakuti tikuchita zakuti vatha, palibe maulendo aja imamva kuti akupita kwakuti iya zimene zitithandiza, tikupita kumene kuti kwa zimene zitithandiza. Maulendo ose ajata abalalika, palibepo, chifukwa timadalira vanthu wena, timadalira mabungwe wena, timadalira maiko wena. Koma dziko la Malawi lasala ndi chiyani? Mukaona kuti palibe chimene dziko la Malawi lasala nacho atachosa thandizo lawo amene amathandizawo. Ndiye ndikufuna kunena kuti ifeyo ngati dziko tili ndi vuto, chifukwa tili ndi anthu amene amadziwa kulankhula zinthu koma akapasidwa mphamvu kuti zinthu zimene azilankhula zija azichite. Palibe amene amadzuka ndikuyamba kuchita zimene zimachitika pa ground ndi zosemphana ndi zimene amalankhula zija. Ndi chifukwa chake statement yanga muichite koti imeneyi, kulankhula sikuchita. Ndipo Malawi amene tikuvera programu iyi, amene tiwamveso andalewa akulankhula, musakopeke mtima chifukwa cha zimene akulankhulazo, koma muone munthuyo ngati andikuthekera kuti atapasidwa mphamvuzo akhoza kugwiritsa ntchito mphamvuzo popanga zimene walankhula. Ngati sangachite chonchi tivomereze pano, tikambe moona mtima, tisamulole munthu otero akhale mpaka 6 months akukhala akutsogolerabe koma zimene akuchita si zimene amalankhula. Anthu otero tisalole akhale mdziko muno akulamulira. Ayi, chifukwa tikatere ndiye kuti tikubweresanso zaka zina 5 zimene tikhale tisakuchita china chilichonse umphawi wathu kupita bepa tsogolo. Malemu Bingu wa Mtalika 2012 anakana mfundo ya IMF ndi World Bank yonena kuti achite devaluate kwacha. Mukudziwa anthu kuti mfundo imeneyi anakana, ndipo Malawi ampiri ma economists a Malawi amanena kuti sitingathe ifeyo kukhala ndi kwacha yathu ikunamizidwa chotere chabwino. Koma Bingu amanena kuti kwacha iyi ndikaisisa mphamvu amene avutike nda Malawi. Chabwino lero kwacha yasisidwa 2023 ndi 44%. Mundiuze Malawi amene wapindula ndi kusisidwa kwa kwacha mphamvu yake pa 44%. Ni Malawi uti amene wapindula ndi kusisidwa kwa kwacha imene. Simungamuloze Malawi amene wapindula ndi kwacha imene. Tikunena pano mafuta galimoto wakhala ali vuto for 5 years. Dziko la Malawi lakhala kuvutika mafuta a galimoto 5 years. Dziko la Malawi lakhala kuvutika ndi njala
pamene tafika pano anakamba secretary general amentina wa program anakamba bwino kuti paka muli njala mdziko muno ndipo tikhoza kukhala nayo pokapoka china chake chitachitika zimene timamva ifetereza makagula ku buchare zimene timamva ndipo ndalama zimene zijakazina kasinabwere palibe amene akudziwa. No one is accountable. Zikusonyezeratu kuti anthu amene tikuwapasa mphamvuwa si anthu amene ali ndi chidwi chofuna kutukula miyoyo yake. Koma mutaona kuti iwo moyo wawo watukuka bwanji, mzaona kuti moyo wawo wapita patsogolo kwambiri ndi ndalama zimene zimayenera kutukula miyoyo ya Malawi wonse. Chabwino tibwerenso kwa inu a George Phiri koma ndimalize ndi statement. Prospering together has never been successful in Malawi for 5 years and no one should do pasakale muntu wote abahuza Malawi kuti we will prosper together again. That is a lie and that one should not be agreed upon. Chabwino tathokoza kwambiri a George Phiri chifukwa cha ndemanga yanu posachedwa pompa tikhale tikumvanso kwa atolankhani athu madera osiyanasiyana. Ndinafunsa funso kwa George Phiri kuti kodi ma manifesto amene akambidwa mu chipani cha PP these manifesto campaign promises practical ndimafuna yake I think yes olemekezeka monga ndilole ningothirirapo ndemanga pang'ono zimene akamba a George Phiri musana onjezere kumeneko yankhulani ndithu. Choyamba mundilole ndiathokoze a George Phiri pa mfundo ziwiri kapena zitatu zimene akamba. Mfundo yoyamba imene ndifuna ndiathokoze ndiyonena kuti atsogoleri ambiri amangoziwa kulankhula pakamwa koma kuchita kumakhala kolephera. Zimenezozo ndimafuna ndiathokoze. Zimenezo zitithandiza kuti ineyo ndiyakumbuse amalawi imene soyowatikumbusira kuti 2011-2012 tinaliso m'mavuto azachuma omwewo amene tili nawo pano osowa fuel, magesi kuzimazima, sugar kusowa, forex kusowa, almost chilichonse chimene chakudya kukhala kopanda, mzipatala mopanda mankhwala, chilichonse chimene tikukumana nacho pano tinakumana nacho mu 2011-2012. Ndipo a George Phiriwo ndi amalawi ena onse amene aliwopa mulungu andikhulupirira kuti ife a People's Party ndi usogolo wa Joyce Banda titatenga dzikoli tinapezeka kuti within 100 days mavuto onsewa inali mbiri yakale ndipo ngati dziko tinapanga chikondwerero chokondwerera kuti mavuto achatathana nawo ndipo mavuto amene wasanabwererenso mpaka na ife titachoka mboma. Ndiye ife zimene tikunena zimene anenera Aphiri kuti chonde amalawi tiyeni tipereke voti yathu kwa munthu amene ali ndi kuthekera. Ndikuona ngati ifeyo tinayesedwapo amalawi ndi mboni akuziwa okha amene tinakonzera andi zinthuzi zachita kubwereranso ndipo chuma cha dziko lino pofika 2014 tinakwera ndi 6.2%. Chichokereni ifeyo pampando chuma chisi chinakwereso kufika 5 chimangopita chitsika mpaka na chinafika 1.8%. Izizo zili m'mabuku amalawi ndi wina aliyense akhoza kufufuza. Pomaliza ndimafuna ndithirirepo ndemanga pa nkhani imene anena kumapeto Aphiri ya mwina kusasamalira bwino katundu wa boma kapenanso chuma cha boma. Koyamba kuja ninakambapo nkhani yonena kuti ife tinasiya matractor mziko muno oti azilima atukule ulimi. Mutati mupite olothera lenileni la tractor sumukalipeza koma palibe olomoza amene anatengapo chidwi chofufuza kuti kodi katundu amene anapita kuti. Ndiye manifesto mwathumu mwina ngati sindira kuisa ndi chapter 13 kapena 14 ekukamba za good governance, human rights and rule of law. Mutati muone zinthu zimene zizi ndi zimene zakhala zikuvuta kwambiri. Ifeyo mukati muone leya kunjaku boma lathu la PP anthu amalitchula kuti boma la Kashigeti.
amalichula kuti boma la Kashigeti chifukwa chokuti mtsogoleri wathu anayamba kumanga anthu amene amaba ndi kusokoneza chuma cha dziko Malawi muno. Chifukwa kupanda kumanga anthu amene aja zinawo kuti Kashigeti kunali kulibe. So anthu ena amene abwera mbuyo mpaka na lero anthu amene akusokoneza kupanga chipwirikiti ndi ndalama za boma kugawana kuti mtsogoleri angoyang'ana kumbali osamanga anthu aja kuopa kuti achulidwa kuti wa Kashigeti. Ndiye ife tikunena kuti tibwerere good governance, human rights and rule of law kuti dziko lathu lipite patsogolo. Chuma cha Malawi kapena Malawi tisatenge ngati poseweresera pathu. Ndeni mafuna nditende manga zimenezo kuti bambo George Phiri alankhula bwino ndipo ndikugwirizana nawo. Amalawi tikhale serious, izi ndi ndalama zathu, ili ndi dziko lathu, tiyike pampando anthu okhawo amene ali ndi kuthekera. Ndipo ife People's Party tinayesapo, tinayesedwapo, tinaonesa chidwi chathu, tinakwanisa chuma tinachikweza mpaka 6.2%, ena akuchisisa tikuti tibwerereso tikachikweze chuma chija. Chifukwa anthu ake tilipo tidakali moyo, tili mai muno. Akutero kuti tested leadership mwina mafuna ndifunse pamenepo kunena kuti it's proven leadership kapena anthu anayesapo 20 kuyambira 2012 mpaka na 2014 achakhame mwina manifesto imene yapangidwa pano chomwe chabweramo chachilendo ndi chani chifukwa 2014 amalawi anakana manifesto ya PP kuti ayi akhanga ndipena sipakulongosoka. Chinthu chachiwiri tikayang'ana manifesto ya PP kwambiri kuoneka ngati ikupanga focus on kumangothandiza anthu ngati kuti ma handouts kuapatsa anthu tapatse ng'ombe tapatse chani zimenezo zinachitikapo amalawi mwinaso sana kondwere nazo kwenikweni mu 2014 anakana kuti ifeso sili kufuna PP itilamulire. Nkhani yokhudza zoperekaperekayi inafika ponena kuti ndege ya dziko inagulitsidwa. Tinamva kuti ndalama za ndege imeneyo zinagulidwira chimanga. Amanena kuti PP ikuganiza kwambiri zomango apatsa anthu to the point yonena kuti inagulitsapo ndege akugula chimanga. Mwina ulendo uno chimene chili chachilendo chimene amalawi akhoza kunena kuti ayi 2014 sitinafune anthu atitsogolere, ulendo uno atitsogolere chifukwa cha izi chachilendo ndi chiti kwenikweni achakhame. Zikoma kwambiri ndisana kambe kuti chachilendo ndi chiti mwakambapo nkhani ya ndege kuti tinagula chimanga. Mwina mwayiwalaponso kuti tinagula zida za nkhondo ndipo kuti asilikali athu ayambe kupita ku peacekeeping zinachitika chifukwa cha kugulisa ndege manager. Anzathu enaso anatenga decisions hard decisions ngati amene kuti asilikali awo anayamba kupita ku peacekeeping nthawi yomwe ija. Pano mukapita ku maiko kwawo agula pano ma fighter jets, pano ali ndi ma warships pa Lake Malawi payo chani. Ifeyo tizifuse kuti kodi ifeyo investment imene tinapanga kuti tiyambe peacekeeping anzathu amene amabwera mbuyo ayipanga bwanji yatipindulira bwanji, mwina tiyambire pamenepo. Komano mnganena kuti mwina manifesto yathu ikungoyang'ana zongopereka za ulere. Mwina ndingokubwenzerani pang'ono pa nkhani ya yoyambirira integrated rural transformation. Mene muja muli provision of potable water. Provision of potable water is an investment imene tikunena kuti nthawi yokuti mina anthu mijigo azipita ku mjigo kumaka jiga mazi pa mjigo imene ija ikhale mbiri yakale. Tiyambe kuyika ma articulated systems in the communities, anthu azitunga mazi patapu. Kuti mwina nthawi yawo yopita ku mjigo ichepe azitha kukhala ndi mazi pa compound, azikhala ndi nthawi yochuluka yogwira ntchito za chitukuko zimene zingabweresere ndalama. Imeneyo ngati ili handout mundiuza. Tikunena kuti tikuyenera kupereka upangiri oti tipange upgrade ma road networks infrastructure through community works. Ngati imene yaso ili handout mwina mundirongosolere ndino. Ndeti kunena kuti tikuyenera
kupeza upangiri wabwino kuti mu health system yathu kumeneko kupezeke mankhwala panopa kuchipatala upita kupezeka mankhwala kumakulembera kuti tibwereze pepani pokudulani funso lija kuti chachilendo ndi chani ne mwina malingana ndi nthawi sitingakhale ndi nthawi yofotokoza kuseko koma timafuna tidziwe kuti chachilendo ndi chani mu manifesto yanu ya ABB ulendo uno. Okay, pano pachanyiwani chimene mungachione ndichonena kuti ifeyo tikufuna ma community centers kapena ma rural growth centers mmene mukhale tima factory ting'ono mwachitsanzo mwina dzulo lija tikutambasula manifesto napereka chitsanzo cha malo ngati Lizulu kapena Mdeka kumene kapena Mbulumbuzi kumene kumakhala kuti mwina ulimi wa tomato ndi wambirimbiri amafika pena tomato jomangophulikira pa stika pompaja kumene kuja titayikira ka factory kakang'ono kuti azipanga tomato sauce tomato puree kapena chani ndiye kuti anthu aja ntchito za makampani zing'ono ngati zimene zoti ziyambisa nkhani ya irrigation kuti anthu tizilima kawiri pachaka paja tikunena kuti tifuna ife tiyesese kuti njala yeni yoti itipanikize Malawi ikhale yomweyi yomaliza ndiye imene tithana nayo bwanji tikukamba nkhani ya kulima at least kawiri pachaka tiyamba koyambirira ndi amene ali kale ndi madambo mfundo izizi apeni chakame mu fotokoza pakadali pano zolima kawiri pachaka tazimva kwambiri ndi even ndi boma ili ndi irrigation amene amalankhula amakhala olephera kuchita vuto lake ndionena kuti leya iweyo munthu kutenga mfuti kulowa nayo muchire kukabwera ndi gwape tikuti inenso ndikatenga mfuti ja kulowa nayo mchire muja ndikabwerako ndi gwape ndikapusa nkasale kumeneko ndine umafunika nkufusa kuti kodi ukalowa mchire muja umakapanga mochani munthu kukhala ndi galimoto ya mtengo wapatali usakuziwa kuyendesa palibe cha nzeru chimene ungachite ndi galimoto ija vuto leni limene tili nalo limene taliona tivomereze ndionena kuti anthu amene mwina saziwa upangiri kapena kuchita kwa zinthu amwewo amalephera mwina kwafusa anzawo kuti kodi apa tingatani kuti tipange bwanji so kulankhula mmene ananenera aphiri muja wina aliyense akhoza kukopera even manifesto yathuyi ndikunena kuti tizalima kawiri kapena tipanga ma mega farm muona kuti tinkakamba nthawi cha 2020 tikupita kutonse alansi ifeso tinalimo muja tinkakamba za ma mega farm koma titalowa mboma muja anzathu aja sanabwere ndikusa kodi munkati mega farm mwati zizakhala bwanji anangonyamuka okha kuti akupita kumakapanga mega farm ndizijatamva kapena taona tokha sitifuna kulankhula pano pa program koma ife Malawi tikuyenera tipeze anthu amene chimene akulankhulacho akuchiziwa chifukwa tungakhale munthu opanda nzeru kumuyika ndi wanzeru mklasi wanzeru uja amakhabe namba 1 opanda nzeru uja ngakhale akuonera amakalepherabe chifukwa chokuti alibe nzeru ndiye ife Malawi tiyeni tipange zinthu zokonda dziko lathu tiyeni tipange zinthu osati chifukwa kuti awa akuti chani koma tione upangiri ndiye ine ndikunenesa pano amene anali wamkulu mu chaka cha 2012 2013 2014 anaona mmene tinachitira ndipo akuziwa ndi mboni ya zimenezi zoti chuma chinakwera ndi 6.2 awo akanda Innocent kandansa kukambapo ndizoti munthu angatsutse atiuze ngati chuma cho sitinakweze ndi 6.2 mfundo zake zomwezi ni nthawi imene tinapanga economic recovery plan ndi imene inatithandiza ife kuti Malawi uja atukuke asike pamene tinali kodi titachoka ndani amene anapitiriza program ya economic recovery plan ndikunena kuti ife tiberere zinthu zikuonongeka chifukwa chokuti mwina amisiri yake opanga zimenezi anatalikira ikakhala nkhani yachisankho kuti Amalawi anatikana imeneyo mwina tiyedzeke kaye chifukwa kuwina chisankho kawiri sikumatanthauza kuti ndino amene mukulamulira tazionapo zikuchitika konkuno nde mukukana kuti Malawi mfundo zake zomwezi mwina 2014 anazikana Malawi aleya mmakumbukira 2014 kuti mabaloti warehouse inaotchedwa kuje kumeki
tiyamba nkhani ina nthawi apa ikuoneka kuti yandithera ndipo producer okay mufuna kutiuza kuti 2014 munaberedwa chisankho. Is that what you are telling us, Ben Shakami? Zimenezozo ndipo nditha kunena mwachindunji komano ifeyo timanena kuti tenti zipita chisogolo Malawi ndi wathu tenti pite chisogolo tikonze dzikoli zambuyo tenti zisiye tiyeni timange Malawi ndi wathu amalawi ndi ife tenti apasa Malawi zimene akufuna ubwino wake kumalawi kuno timapanga zisankho pafupi aliyense atayesapo awa ena zimene zikukhaliramu amalawi akhale okha aone kuti kodi zitithandize ndi chani. Chabwino tathokoza kwambiri a George Phiri mawu anomaliza nthawi yatithera apa. A George Phiri mulipo apa zikuoneka kuti a George Phiri achoka. George Phiri okay chabwino mawu anomaliza just a minute. Ndikunena kuti mawu anga omaliza ndikufuna kubwerezaso mawu omwe ndanenapo yambaja kuti kulankhula sikuchita chifukwa ndi anthu ambiri wodziwa kulankhula ku Malawi kuno koma kuchita zimene akulankhulazo satha ndipo taonera posachedwa pompa taona zimene analankhula 2020 kale koma pakali panopa akunena kuti tivotereso omwewo amene adalankhula zimene sanachite kuti panopa akachita chawalephereza zaka zisanu chakufotokoza kuti ndi chiyani ndipo zina ataonaso kuti ngakhale manifesto mwawo mulibemo zinthu zimene anazinena 2020 kuti panopa atana nazo bwanji. Ndiye ndinene kuti mawu anga omaliza nkunena kuti amalawi tisakopeke ndi zongolankhula pamene anthuwo alibe ukadaulo wochita zimene akulankhulazo. Taonerapo ndi chifukwa chake nthawi ina ndinalankhulaso mpulogalamu ngati yomweyi ndidanena kuti TNT7 chifukwa ababa amene tinawayesaba ndikulephera sindikhulupirira kuti panopa they are born again kuti asintha zinthu palibe ababa ndi odziwa kulankhula osadziwa kuchita. Tiyeni tione wena amene timikizire pa zimene achite ndipo nanenaso kalendira mulo lonena kuti ngati zimene alankhula sangachite pa miyezi 6 ababa tipeze njira yowayezekera ndipo njira yake kale kolingana ndi malamulo abayezekedwe tipeze wena. Tathokoza kwambiri ya George Shaima nthawi apandesi kuti lola tathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo anu timanyadira nthawi zonse chifukwa cha nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Innocent apandesi tupasa mawu omaliza nthawi ndithu. Ndathokoza. Ino timakhala limodzi nthawi zonse pano zolankhula ndi zochuluka. Apanso ndepa mapeto pa program yathu ya kulinji lero pa 22 July 2025 atikumanenso mawa nthawi ngati yomwe ija 5 minutes past 7 pamene tizakhale tikutambasulanso nkhani zina. Tikuthokozeni kwambiri ino a Ben Shakami komanso a George Phiri chifukwa chokhala nafe mu program yathu ya lero. Mwakoma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu kwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani kwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi yaodija chiruguko chuyenda manji ndinonga zonyadisa sikulijani kumboro bagani kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi hausi kulinji nanga otuta mwadzuka bwanji nanga atadzirediyo kukuliyani kulinji tikudalira ino kulinji